Warga nang terkena musibah kebakaran di kawasan Jalan Maluku RT 6 wan RT 9 RW 1, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, mendapatkan bantuan dari pemerintah Kota Banjarmasin. Menurut laporan Lurah Pasar Lama, kejadian musibah kebakaran yang terjadi di baisukan Sabtu, 12 Februari 2022 ini telah menghanguskan lima buah rumah di dua RT. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Warga nang terkena musibah kebakaran di kawasan Jalan Maluku, RT 6 wan RT 9 RW 01, Kelurahan Pasar Lama, Banjarmasin Tengah, mendapat bantuan dari pemerintah Kota Banjarmasin baisukan Minggu, 13 Februari 2022. Menurut laporan Lurah Pasar Lama Yandi Gunawan, musibah kebakaran yang terjadi di baisukan Sabtu 12 Februari 2022 ini telah menghanguskan lima buah rumah di dua RT. 12 Februari 2022 sekitar pukul 5 lewat 55 menit. Lokasi kejadian di Jalan Maluku, Gang Es Batu, dan Gang Baru, RT 6 dan RT 9, RW 01, Kelurahan Pasar Lama. Api menghanguskan lima buah rumah atas nama Pak Zulkifli, satu KK dan tiga jiwa. Terus yang kedua Pak Ahmad Jailami, satu KK dua jiwa. Ibu Siti Rogaya, satu KK tiga jiwa. Keempat rumah kosong Pak Ahmad Jailami, dan yang kelima rumah Pak Jenal Hakim, satu KK dan empat jiwa. Yang berikutnya adalah satu bedakan tiga pintu atas nama Pak Murjani, satu KK dua jiwa. Yang kedua Ibu Nurmi Juliati, satu KK dua jiwa, dan yang ketiga Pak Supiani Umbul, satu KK dan satu jiwa. Yang terakhir juga menghanguskan mes pencucian atas nama Haji Muhammad Rafiq, enam pintu di RT 9 yang di atas tuh, Pak. Yes, demikian. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina sebelum menyerahkan bantuan mengucapkan rasa keprihatinan nang dalam dari pemerintah Kota Banjarmasin atas musibah kebakaran ini wan meminta ketabahan hati pada warga nang telah mendapatkan ujian dengan harapan mendapatkan ganti dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nang lebih baik lagi. Ibnu Sina jua mengucapkan terima kasih pada warga wan sabarataan pihak nang telah membantu warga dalam mengatasi musibah kebakaran ini. Terima kasih banyak kepada warga di sekitar sini semalam yang sudah membantu ketika terjadi musibah api berkobar. Warga di sini dulu yang membantu, terima kasih banyak. Kemudian juga terima kasih kepada para relawan, baik PPK, ya, kemudian emergency, kemudian pemadam kebakaran yang bahu-membahu sehingga api bisa dipadamkan. Amin. Untuk itu, ulun ucapkan sekali lagi terima kasih, dan terima kasih jua untuk Barisan Damkar Kota Banjarmasin yang sudah membina PPK-PPK kita untuk bisa tertib walaupun dalam situasi yang emergency seperti itu. Yang terakhir, ulun berharap mudah-mudahan musibah ini adalah musibah terakhir. Amin. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu tolong hati-hati, apalagi rumahnya rumah kayu, rumah tuha, kabel-kabel, mungkin ada yang sudah terkelupas, atau jua hati-hati di dapur kalau kompor pina meledak. Kemudian jua ketika meninggalkan rumah, perhatikan. Amin. Ya, perhatikan di dapur supaya menghindari terjadinya musibah kebakaran. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan bahwa pemerintah kota hanya bisa membantu sekedarnya melalui bantuan tanggap darurat, termasuk bantuan duit tunai nang akan masuk ke rekening masing-masing korban sebesar 3 juta rupiah per kepala keluarga. Tidak besar sebetulnya, tapi paling tidak bisa mengurangi Beban. Ya, beban pian, sedikit perhatian dari pemerintah. Dan ulun jua mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang sudah membantu, baik pada saat terjadinya musibah kemarin, warga di sini yang bantu-membantu, kemudian jua barisan pemadam kebakaran, BPK, Damkar, emergency, semualah yang kemarin partisipasi sehingga api bisa dikendalikan. Dan terakhir pesan ulun, harap warga berhati-hati di rumah. Apakah jaringan listrik nang sudah tuha, apalagi rumah kita ini banyak rumah kayu, bisa aja terjadi percikan ataupun juga hubungan pendek. Atau yang kedua, penyebabnya biasanya kada jauh dari dapur. Jadi hati-hati kalau misalnya meninggalkan rumah, jangan lalai, pastikan kompor sudah mati, kemudian jua di dapur tidak terjadi yang hal tidak kita inginkan. Jainal Hakim, saseorang warga, mengucapkan terima kasih atas bantuan yang telah diberikan pemerintah kota. Menurut Jainal Hakim, bantuan ini paling kada dapat menopang keperluan keluarga dalam beberapa hari ke depan. Dapat bantuan dari wali kota. Nggih. Ya. Jadi itu gunakan untuk apa aja, Pak, bantuan? Mudah-mudahan ini bermanfaat kan untuk di apa, konsumsi lah juga. Nggih. Kan tadi dapat duit 3 juta loh, Pak. Ya. Nah, itu duitnya tuh gunakan untuk apa nanti, Pak? Insya Allah dah ya, kalau membaiki kan kada mungkin cukup, Pak, ya. Cukup anu dulu hitungannya. Tingkawan untuk mana hidup dulu. Iya, iya, mengurangi beban dulu ya, mengurangi beban dulu. Iya. Sementara itu, menurut data dari BPBD Banjarmasin, dari delapan rumah nang terbakar, sedikitnya ada 15 warga nang kehilangan tempat tinggal.